Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus uas caum caum kuv qab los yog saib saib kuv cov movie. Hnub no kuv coj peb ib tsoom phooj ywg sawv daws los mus saib lub taj laj ntsuag uas nyob rau uas ntawm kev ncaim Tooj Hab Tooj Khu thiab mus rau sab xeev Xais Xus Npus na. Lub taj laj ntsuag no kuj yog ib lub taj laj uas loj tshaj plaws. Peb Hmoob ib txwm muag li no txhua niaj txhua xyoo li no. Lub taj laj no kuj yog ib lub taj laj uas sawv daws tsis hais qhov txhia qhov chaw lawv yeej tuaj muag khoom na cov phooj ywg na. No kuv coj peb ib tsoom phooj ywg sawv daws los mus saib ua ke hais tias lawv muag dab tsi muag dab tsi na, muag ntsuag na. Lawv fiab cov pob tawb no rau no ces yog tias muaj cov uas yuav cov ua ntsuag qaub no los lawv kuj yuav tib si no na, kuj muag dib tib si na. Dib zoo no, thaij tib si tiag. Dib mas zoo tiag tiag thiab. Cov no yog dib Hmoob los? Cov uas lawv coj los lov tau peb hnub ces yog tsis muaj neeg yuav ces lawv muab tsuav ntim pob tawb no na cov phooj ywg na. Maj mam tsom rau peb tsoom phooj ywg saib ua ke. Txawm tias peb lub neej khwv noj khwv haus li no xwb los yeej yog ib txoj kev lag kev luam zoo zoo rau peb tsoom phooj ywg los yog peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lawm thiab na. No ntsuag, cov no yog ntsuag xyoob tuam tswm xwb na, loj tiag tiag na. Kuv coj peb tsoom phooj ywg los mus saib hais tias kev muag ntsuag no kuj yog ib txoj kev uas khwv nyiaj yooj yim na, rau qhov tias yus tsis laib loo peev na, yus loo peev ces yog qhov ev los xwb na. Ntsuag mas loj tiag tiag. Tham ib tes me ais no soj, nej tuaj qhov twg tuaj muag ntsuag no? Nab Cab yom. Tham me ais no soj, koj nyob nram Nab Cab na los? Tig zoo zoo kom pom zoo zoo mas. Tsis, qhov no peb tsuas nug hais tias nej tuaj mus ua lag ua luam no puas tau nyiaj xwb os. Ces ua luam ntsuag no mas ua li kuv hais lawv pas tas yeej tsis laib yuav yom. Tiam sis mas ua lag ua luam ces kuv xav tias ib txoj kev no ces yeej zoo kawg kiag thiab na cov phooj ywg na, rau qhov tias tsis laib nqis peev laib nqis dag zog na. Nqis dag nqis zog, tsis laib loo peev ces li no ces yeej laib nyiaj zoo kawg lawm na cov phooj ywg na. Kuv tsom peb coj mus saib tom no ntsuag mas ntau tiag tiag. Lub no yog lawv hu ua taj laj ntsuag no na. Ntawm kev ncaim uas pais Xais Xus Npus na. Tsis tsawg tib si thiab na. Ntau tiag tiag lub taj laj no. Lub taj laj uas cov no yeej yog cov uas Hmoob muaj nyiaj tuaj yuav thiaj li laib thiab na, lub taj laj no na. Mus qhiav tib si na. Ob no yog plawv dab tsi, plawv pos los plawv vaim toog os? Plawv iab yom. Pob tsawb. Nws koj dib mam mau los? Taub twg os? Taub twg lws tiav tib si. Ob no tsis tau muaj kab xyoob ntau los, kuv tsis tau pom muag kab xyoob yom. Kuv coj peb tsoom phooj ywg los mus saib, kuj muaj ib tug nas dai no thiab na. Cov no mas yeej yog taj laj thiaj tau yog muag txhij muag txhua na lub taj laj no na. Lawv kov theej no. Ub, npo no xwb. Kuv coj peb tsoom phooj ywg los mus saib na, maj mam coj kuv qab saib tias lub taj laj no lawv ho muag dab tsi muag dab tsi thiab. Cov no yog ntsuag xyoob uas pub tswm yom, cov tev tev no na yom. Xyoob pub tswm no cov no. Tus ko yog muag ntses thiab los? Lub tab laj no mas thiaj txawj yog muag txhij muag txhua lawm cov phooj ywg na. Kuv muab mam tsom no rau peb saib kuj muag kuv txob lauj. Muag noog ib si thiab. Muaj cov diab no thiab na. Diab no, pov tsawb no tas zog li. Kuv coj peb tsoom phooj ywg los saib lub tab laj pov tsawb, lub tab laj ntsuag los xaus li no xwb, lwm niaj lwm zaus kuv mam li coj peb tsoom phooj ywg los mus saib dua na. Kuv mam tsom qhov no rau puag nrad tias lub tab laj ntsuag no deb mus cas na. Phooj ywg ntau tiag tiag na. Qhov no puag nrad na, cov neeg tib co thaub kej no los yuav xwb na. Tus ntsuag na, tib co thaub kej no los yuav xwb.